مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي. Ṣṣalatu wassalam ɛala rasul Llah. Ay yessetma, ass-agi ad kent-id-wariɣ amek ad d-récupérim taḥelfiwt. Atta tḥelfiwt teɛya. Teɛya tḥelfiwt, ad neddem lmus n rasoir. Ad tt-negzem akka, atah. Ad tt-negzem. Ṣafi. Ad nekkes l'éponge-nni yeɛyan. L'éponge-agi zdaxel yeɛya. Ur tt-nṭegger ara. Tenna-d yiwet la youtubeuse ad tt-id-tekker akk lxir. Tenna-k nekk mi teɛya ad tt-awiɣ ɣer sani la douche. Ad tt-rreɣ di salle de bain. Nekkini ala. Amek i s-xeddmeɣ? Ad twalimt l'astuce-iw d lɛali-tt mliḥ mliḥ. Atih. Ad tt-kkseɣ s zdaxel. Ulac deg-s, ata yuɣal ɛla kulli ḥal ulac deg-s. Atah. Atah, ha-tt-an kkseɣ-tt-id, akka ad yeɛya. Ad d-rreɣ taḥelfiwt-nni akken tella, ad tt-id-rreɣ akken akka. Tura muqlem tura waki. Tura ma yella tesɛamt abayas aqdim, ur t-ṭeggaremt ara. D lɛali-t mliḥ mliḥ. Ffremt-tt. Mačči am akka daki tura n tura, mi tt-teldimt-tt kan, swayeɛ ad igunfli, ur nesɛi acu ma yeṣleḥ. Ad tqisemt akka. Ata qasseɣ. Walaɣ belli akka. Ata. Bismillah. Hadi. Ha. Tura ṭṭfeɣ sya. Tura ɣer daxel. Hadi. Axaṭer tasennant-agi mazal-tt teǧhed. Tura ṭṭef-itt tura tḥelfiwt-nni. Ha-t-a l'éponge-nni zdaxel. Tura nkumansi ad tt-nxiḍ. Ad nebdu ad tt-nxiḍ. Ad tt-tsegnit. Ad tt-nejbar. Hata. Tasennant-agi, taḥelfiwt-agi, ɣas mi s-ɛawdeɣ, giɣ-as l'éponge-agi, teṭṭef-iyi tlata wagguren. Ami teɛya tsennant-agi dayen i tt-ḍeggreɣ. Axaṭer aṭas tikkal mi teɛya kan ar dinna, ad tuɣal d acariḍ, ad tt-nzelli, ad tt-nerr ar dagi, ad tt-nerr ar dagi. Alors que tella l'astuce, akken teṭṭef, ma yebɣa Sidi Ṛebbi ameɛzuz, tlata wagguren nekk ḥesbeɣ-ten, tlata wagguren i teṭṭef. Ad tt-tesɛeddi s zdaxel, ata. Atan iwweḍ-d à la fin la vidéo. Muqlem tura yessetma, ha-t-a. Atan amek tella tḥelfiwt akken, atan amek d-tuɣal. Atan tura tbombi, tlata yis neɣ d rebɛa yis. Ata ha yessetma, ma yeɛǧeb-akent abonnimt. Waki ma tesɛamt ur teṭṭeggiremt ara ɣer abrid, lḥaǧa lɛali, lɛali mliḥ. Ma yeɛǧeb-akent lḥal abonnimt, ǧǧiɣ-akent lehna d liser, ar ticki. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم.